Kembali lagi di part 2 ya. Jadi ini semua komponennya udah kita bersihkan. Semua komponennya ini udah tadi saya bersihkan. Ini dinamonya, ini turbinnya, ini part-part yang lainnya ya, di kain karet, ini busa peredam, filter vakum, ini rumah filter vakum. Udah kita bersihkan semua, tinggal kita sendiri. Oh ya, ini untuk yang turbinnya ya, ini sesat ya, ini kan rumah bearing, aku sama rumah bearing yang ini, rumah bearing yang ini itu masuk dia di sini. Jadi untuk cara melepasnya itu ini seperti ini ya. Di sini ada bautnya dilepas dulu. Setelah itu dipukul ya. Kalau ininya dipegang, kemudian dipukul, ditapakin di bawahnya. Tapi biar maksudnya biar mau pernah jatuh, dipukul, dia pukul pelan-pelan. Nah nanti setelah dipukul pelan-pelan, dia terpisah antara turbin sama motornya. Motor ini juga dia masih pakai brush ya, ada brushnya. Kita mungkin nanti bisa dicek apakah brushnya masih bagus atau kita lebih ganti, sudah tipis, jadi harus diganti. Ada dua, kiri kanan. Ini brushnya. Dan bisa dicek juga perputaran bearingnya gitu. Ini juga ada sealnya, ada roknya. Tapi nggak apa-apa, karena dia juga ada sealnya dari bearing atau pakai seal. Ini juga bisa dicek bearingnya, putaran bearingnya gimana, udah serat atau macet. Dan meteornya mungkin namanya bisa dibersihkan dengan disemprot angin untuk bersihkan debu-debunya. Oh, ini sih masih bagus nih. Ini masih bagus, sekat arahnya ini masih tebal. Tapi ini sekarang bisa dibuka lagi ya, karena casing ini, casing turbinnya ini banyak turbin dalamnya juga lumayan pusat juga saya bersihkan karena harus dibuka dulu. Jadi cuma disemprot angin aja membersihkan kotoran di dalam. Keadaan juga mesin ornya ini masih mana gitu aja, motornya apapun juga nama gitu, kapasitornya mana. Ini kapasitornya itu nilainya 22 yuk, 22 mikroyuk. AC. Nah ini dua kabel ini biru sama coklat, ini nanti kita sambung ke kabel yang putih. Oke, kita lanjutkan sendiri. Oke, oke, jadi ini ternyata bisa dilepas ya, yang bukan juga yang tadi. Ini turbinnya udah saya buka, ternyata bisa dibuka. Saya kira itu dia di press mati ternyata. Nah ini bilang turbinnya. Nah ini bilang turbinnya. Nah ini bilang turbinnya. Udah kita bersihkan, ini juga udah kita bersihkan rumah turbin. Tadi di sini tuh banyak ada endapan kotoran. Ini masih ada bekas-bekas. Jadi harus kita bersihkan. Dan ini juga karet rumah bawahnya. Kita bersihkan dulu. Jadi ini tadi tinggal dicukit-cukit dikit-dikit aja ya. Dicukil-cukil sedikit-sedikit. Karena dia banyak karet, bukan di press mati. Jadi kita cukit-cukit sedikit aja, dikit demi sedikit, nanti dia mau naik. Ini ada cukitannya. Nah ini ada 1, 2, 3, ada 3, 4 tadi ya. Pokoknya dia dari celah-celah yang cukit-cukit ini, celah-celah yang ini, itu pakai obeng pin, dicukit-cukit sedikit-sedikit, dipuntir obengnya, pinnya, dia naik ke atas yang terlepas. Nah ini kita sendiri lagi. Karena di sini ada ring ya, ring spacer. Jadi di sini ada ring begini, lalu
atasnya lagi, miringnya di atas, baru baut ini begini, ring baut. Nah yang bawah ini ring spacernya, biar turbinnya biar turbin ini nggak lengket soalnya. Jadi kita mau muter ini kan ada kasar-kasarnya. Oke, kita oke, jadi ini susunan untuk motornya. Oke, ini spon dan motornya di sini. Nah ini karet atas, nah, tadi yang di bawah ada karet bawahnya. Nah ini karet bawahnya. Ini karet atas, ini spon. Kita masukkan begini aja. Spon dimasukkan dan ini karet atasnya. Tadi koneksi kabelnya si motor kan ada warna merah sama biru. Nah itu bebas saja mau kiri mau kanan, ada di soket di motornya itu putih sama merah, itu tinggal disambungkan aja ya ke motornya, karena ini kan motor AC jadi bolak-balik nggak masalah. Oke, ini yang sudah selesai rakit, sudah terpasang. Selesai perakitan. Ini tinggal kita pasang kembali ke sini. Kita coba. Jadi sudah kita pasang.